Ken na mu pu, thank you pu. Diyos ko, makananu ku kayang sabihan kang ma ku kaya, di na ku naman babayaran keng school. Ma, atsu na ku, si-vlog ku pa. O, matik sabihan kaya ku. Nanu? Balu ku magkasakit tamu, atin kaming kailangan bayaran keng school e. Nanu, nanu, pasaluan da keng libru, o. Libru, nanu ya libru yan? Tsa 2.5 ya pa mu. 2.5. E, pwedeng second hand na ing saluan mu? Uy, aku balu ma, pero ay, wala kang pera e. Wa, mangutang ku kang teacher ku kung pwede ne. Pero sana pwede. Pwedeng second hand, second hand na pa ne. Maglawe da ka bukas. Bie mu ne kaku itang kaya ku maglawe ne. O, sige. O, ma, menese na ka pala. Ay, wa pala, manese na ka saglit nung ala ka pang gawan ne. O, sige, sopan da na ka manese. O, ing pepipian, yari na. Wa, wa, yari na. O, sige, sopan da na ka saglit keni. Wait, te. Nanu ni mama? Sige, ito, manese ya. O, ma. O. Load na. Di ku palang, kay, di ku palang sabihan. O, field trip mi. Atin na kami field trip. Wa. Nanu yan? O, yun dyan, kami mag-field trip kaya kanta. Balu mu first time ku Manila Zone, mura pa kanta. Menutang e Yapu yu, banta makatup. Ate, kaya na niya. Ayan na. Basan ko. 5,000 ya, munta ka mu keng Clark? Wa, ma. Diyos ko, kamal na naman. Makatuki ku kanyan, ma. O, 5,000 ya yan, ma. 5,000 ya? Karagul na naman, karagul. Wala ka karagul pera e. Ay naman, anak. Baka na kanyan, ma, rin kaya, be, kung makatuki la mu. Pwede niya nakapatutuki. Potang atin tana pera mung tatana mu, ita mu pati di Ay, ma, baka yan naman. Reng friends ku, e na ka makapag-post keng FB, wo. Ala na kung pag-post, o, pakananu kanyan, ma. Uy, nakapatutuki na aku ng pera e. Scope na na. Ano, call ke pa ing best friend ku. O, sis, e aku pala makatuki, a, nang maku. Ala kaming pera. Pakananu tana kanyan, e na aku makapagpasosyal kanyan. Diyos ko, ala na aku managawa kanyan keng bale. Ay, o siya, sis. Diyos ko, e, bengi ku na. Nang kayang ulam. Ma! Ay, ma! Nananu ka? Nang ulam tamu kaya, siklod na ku pa. Ay, ne, manyara na ku pin, itang ulam at pin. Nanung ulam nilutu mu? Naglutu na ku mung tinola. A, tinola. Atin pa. Maranap na aku e. Ausan mu na ku nang di chimo mangantan. Awa, mga, na, ma, di ku pala sabian. Nanu? Ing kay ku kasi e. Lele mi, lele mi cellphone ku, o. O. Itang, ninan ya? E na aku trending. Itang, siyempre, ing friends ku, itang maka-iPhone la, maka-Samsung, itang usu, man. O, ting kaku, di keypad ya pala, e. Gagana ne man. Gagana ne man. Importante, balu yu ngeni, uling ala ta pa rugung pera ne. Importante, makapag-call ka. Makapag-text ka rin. Importante, ita na pa, salida na kayu mu, potang number day mu, salida ka. Kamu ng iPhone 18 ngeni, menuan ne. Ing iPhone 8, magkanu ing iPhone 18 mu rin ngeni? 130,000 yata. So, mahal na naman. Kulit ya pa mu. Ita kasi siyempre makapag-picture ku, makapag-social ku keng Facebook, siyempre, balu mu na ku man. Balu mu, buri da ka rin sali, o ning iwali mu, ing 5,000 na field trip ne, Doray. Yatsi mu naman, mangailangan yang bayu libru, sabi ku, nung pwedeng maksabi niya mu second hand. Ika gagana ya rin yan, pwedeng yan na pa, pagtiyagan mu ne pa, nenak. Diyos ko. Abang ala ta pang pera. O, ala ka pa rugung pera, e, ala ka pang panakitan ngeni, e. E, sana luwa na ing inda ku. Diyos ko, pinaksabi pa cellphone. Puro na kasing pera. Nanu ka? Mama, anak, buri sa di cellphone, Diyos ko. Di na ku magbayung cellphone ngeni. Hindi, may cellphone ku, makanyan ya. Gagana ne, no? Pwede pa ata, e. Oo, siyempre, na ku man makapag-picture, na ku man makapag-TikTok. Makipicture na ka karing kaklase. Makipicture na ka pa. Pwede ya ba yan? Kayu na ang mga bahala. Bahala aku. Hoy, munta na ka kene, Mika. Pakisabian keka. Pakisabian da ka. Pakiramdam na ka man siguru kanaku pa ngeni. Dimdam da ka nandin. Sinabi mu kang mama, sana luwa na yang pengari tamu. Wa, sana luwa na talaga yang data mu. E ka malulunus kaya, e ka malulunus. Iya, ang gagawa na nga niya, gana-gana kekatamu. E ka malulunus. Minsan, e, pinsan tayu mama kasi solo parent yu. E naman, e gana-gana, gana kekatamu. Yaku, mamayad kung 2.5, pero magsabi ku keng teacher ku, kapit na namu. O, i Doray mu naman, ini masyasya naman a buntuk. Sinabi na, Bisayan tuki, magpasosyal ya. Keng panaun ngeni, e tana pwedeng magpasosyal, praktikalan na. Kasi makalunus ya i mama. Siyempre, mekit mu na ing cellphone ku, makanyan ya mu. Wa, balu ku, potang mayari kang pamag-aral, pwede na ka man makasali, makapag-obra ka. Makalunus ya i mama keng pamanyabin yu kaya tutuman kay, minsan akakit ke gagagaya, kaya mu papansinan kasi pota bala na, Maina ya pusu, maina ya lub, anya e ke buring kakayan. Kaya tutuki galangan yu ni mama, ne? O, ing gamitan mu na pa ing kaku, baka di tateng kaule mu na ing ugali mu, makanyan ka talaga, e. Bahala ka. Kaya kay mama, pakisabian ke, bang talagang aldo nga rin, isale sela. Ay. O, ma, neng anak ka kanyan. Oras na. Ay, inanong ka nga, pag-ipat mu datang. Intindian da ka ma kareng adwa kung kapatad. Intindian mu na la mu. Balu mu naman makanyan la. O, neng Ala kung pera. O, neng malulunas ku. Aku rin malulunas ku karela, ma. O, neng ala tang akarapat, makanyan la. Masakit kung ulu keta sinabi nung wali mu. Wa, dimdam ku pin ita sinabi na, pengaralan ku na e. O, sandok na la manganak kay keta. Wa, ika manganak ka rin, panyandok da na ka.